Magbo-booking lang ko sandali. Tapos, ay, post month. Magkatid na ng sulat. Ayan. Magbo-booking lang ko sandali. So, ang lamig ng kamay ko, malamig ang kamay ko. Dahil lang ginaho. Hindi ako nakaano ng gloves. Kaya ginawa ko ito. Ang ginawa. Sandali lang tapos po. Pag-uwi ko mag-uupuro. Ito sakura nito. Cherry blossom. Cherry blossom. Ano sa? Kung naitan no? もう 1個 でしょ?行ってきた。あ、見てきた。行ってきて。うん。環境。あ、私の一緒。一緒?よかった、一緒で。だから、うん。鍵に後でね。あ、渡するから。うん。ありがとう。よかった、環境やった。よかったじゃん。あと、4月か何かに1回掃除ある?もうない?あの、なんだっけ、スケジュールがあるから。 後でいろいろ教えるからさ。それとこの間のも戻ってきた階段場まだ?ああ、来た来た。あれ取っといてもらえる?うん、後で。ね?わかりました。主人いないから。うん、今遊びに行ってるの?あ、だから、私もゆっくり見ないで回しちゃったから。あ、そうなの?でもこう通って。で、私、持ってる。もう、後で、うん、渡すよ。じゃあ、 回っているんだ。うん、全部回った。今度、よかった、環境で。防犯にしようかと思ったら、知ってる人が防犯取っちゃったから、じゃあ環境だなと。本当よかった、私も助かる。お世話かけます。後でまたお願いします。はい、ありがとうございます。 Maritis na. Nagmaritis. Nagmaritis si Mommy Rose. Ayan, mabuti, mabuti yung ano ko, yung tungkulin ko, yun din ang kinuha niya. Hindi ako mahirapan. Diba? Tsaka na lang ako mag-ano. Giniginaw na ako eh. Ang lamig. Hindi ako nakamask eh. Hindi ako nakamask. Uy, parang aaraw siya. Uwi na tayo. Mag-uupuro. Habang na ano, naka-silent live. Mabuti na nandyan si... Nandyan yung anak ko sa Whitey. Inano niya ni Silent Live niya yung ano ko, yung channel ko. Habang nagsa Silent Live, kumukuha ko ng video. Nag-iba na daw yung ano ni roles ni Loco. Kaloka. Kaya ito ginagawa ko. Ano nga, kukuha pa ako ng mga video. Dadamihin ko pa yun. Para i-upload ko. Kailan mo lang pa music. Uy, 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 mayroon nga ano. Kalapati. Ayan, dito ako na ano, akala nyo. Nadapa ako yan eh. Kasi hindi ako tumitingin sa baba. O, hanggang dito na lang tayo. Babu. Thank you for your watching. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa support sa akin. Bye bye.